Hoa here mā, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra, e hōroʻa atoʻa mai nei i tō ʻoutou taime nō te faʻaroʻoraʻa mai i teie nei tuatāpaparaʻa parau, ʻoia hoʻi te parau a te Atua, tā tātou ia haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie mahana ʻāpī. ʻOutou atoʻa e pārahi ra i terā vāhi, e terā vāhi. Tei roto ānei te fare tūtūraʻa maʻi, te fare tāpeʻaraʻa ānei, ʻia ora na ʻia maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana. Nā roto hoʻi i te faʻanahoraʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa. Tei roto i te mau motu ātea, ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai nei, tei roto i te mau motu nō Tuhaʻa Pae mā, Nuʻuhiva mā, ʻaore rā Raromataʻi mā, e Niʻa Mataʻi nei, Tuamotu mā, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i teie nei mahana ʻāpī. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa. Te mau ʻorometua, tei roto ānei te mau motu ātea, terā tuhaʻa, terā tuhaʻa, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tae noa atu te rāpaeʻau aʻe i te fenua nō Tahiti, ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahou raʻa i teie nei mahana ʻāpī, tā te Atua i arataʻi mai ia tātou i teie nei poʻipoʻi, nā roto hoʻi ia i teie nei tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahou raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia mau, tuahine Ana, ʻia ora na te fārereiraʻa, e ʻia ora na pāʻatoʻa tātou e faʻaroʻo mai nei. E i roto pū atoʻa ia tātou, e faʻatae tāpaʻo aroha i te ʻorometua Paul, mai te Tuhaʻa Pae mai. ʻIa ora na te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E ʻia ora na tō ʻoutou, te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu, te mau hoa atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei te mau tuatāpaparaʻa. E nā te Atua tātou e arataʻi i roto i te parau nā te Atua, tāna i hōroʻa mai, ei tuatāpaparaʻa nā tātou nō teie mahana nei. Māuruuru. Māuruuru taeaʻe Sam. ʻOrometua, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi, e aha te huru i reira? Nei ʻo mātou nei, tē topa noa ra te ua. ʻIa ora na atoʻa te tuahine Ana, tae noa atu i tō tātou taeaʻe, e māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e mea maitaʻi roa i ʻō nei Tupuaʻi, haʻapōiri noa ra, terā rā, mea maitaʻi ā, nō reira tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i tō tātou fārerei faʻahou raʻa i teie nei poʻipoʻi, māuruuruhia e te Atua, e hau roa atu, mau taʻata atoʻa tē faʻaroʻo tāmau mai nei ia tātou, terā mai te tāpaʻo o te aroha, tō tātou taeaʻe Anselme, tae noa atu i tō tātou tuahine ia Valencia. Māuruuru maitaʻi, Mami Ana. Māuruuru, tae noa atu te mau ʻohipa atoʻa e pārahi ra i roto i teie nei pū, te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa ora na maitaʻi ʻoutou, i niʻa i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa. Tei roto ānei tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē haere ra ʻoutou i te ʻohipa, tē faʻaroʻo atoʻa mai ra, roto ānei te ʻutuāfare. ʻIa ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa tā te Atua i hōroʻa mai mahana ʻāpī nō tātou i teie nei poʻipoʻi. Hou tātou haere atu i mua, e nā tō tātou ia ʻorometua e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa, ʻia nehenehe ā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou i roto i tā tātou tāpura ʻohipa. Māuruuru ʻorometua. Nā reira, pārahi tātou i roto i te pure. Tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe e te ao ra, ʻo ʻoe te tumu mātou e fārerei faʻahou ai i teie poʻipoʻi, hau roa atu i roto i teie faʻanahoraʻa nā tātou. E nehenehe mātou ʻia tomo i roto i te parau mau nā ʻoe na, inaha hoʻi tō parau nā te parau mau. E tē hinaʻaro nei mātou i te tau manihini i te mana o te Vārua Maitaʻi, pārahi ʻorometua arataʻi, ʻia nehenehe tō ʻoe iʻoa, ʻia nehenehe mātou atoʻa ʻia māramarama i tō ʻoe hinaʻaro, i tā ʻoe parau, e ʻia fāriʻi mātou iā ʻoe e tō mātou Atua. Haʻamaitaʻi ā ʻoe ia mātou pāʻatoʻa i teie hora, e nā te reira parau e arataʻi ia mātou e hope atu i roto i teie ʻāparauraʻa nā mātou i tā ʻoe ra parau e tō mātou Fatu. Nō reira tā mātou ia pure i roto ia Ietu Metia. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Mai te peu ē tē vai ra tā tātou mau uiraʻa, mau manaʻo ānei nehenehe ʻoutou e faʻatae mai, mau manaʻo pāturu ānei. ʻAore rā tē vai ra tā ʻoutou mau roro uira nehenehe ʻoutou e patapata mai, e nā tō tātou ia tuahine Valencia e faʻanaho mai i te reira. Tā tātou rā nūmera, ʻaita ʻōna i taui. Terā noa hoʻi te nūmera, 40 45 59 60. Tē tāpiti faʻahou atu nei au, 40 45 59 60. Tā tātou ia nūmera, e nehenehe ā tātou e tāniniu mai. Mai te peu tātou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra, ʻaore rā, tē hiʻo noa atoʻa mai ra ʻoutou i teie nei e faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati, e ʻa rave atoʻa mai tā tātou Pīpīria, nehenehe atoʻa ʻoutou e arataʻi mai, ʻia hōʻē ā tātou e taiʻoraʻa i te parau a te Atua. Te ʻEvaneria a Ioane, tā tātou hoʻi e mātau maitaʻi, tei tuatāpapahia mai i roto i teie nei tuatāpapa maha, ʻo te parau rahi ia, ʻo te pāpaʻi tā Ioane i pāpaʻi mai, nō tātou atoʻa i teie mahana. E tā tātou ʻīrava tāmau, nā tō tātou ia taeaʻe Anselme e taiʻo mai i te reira, tei roto ia te Ioane 14, pene 14, ʻīrava 26. ʻOia mau, tuahine Ana. Ioane pene 14, i te ʻīrava 26. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, nā te Faʻaora, nā te Vārua Maitaʻi ra, ʻo tā te Metua e tono mai mā tōʻu nei iʻoa ra. Nāna e haʻapiʻi mai ia ʻoutou i te mau mea atoʻa, e e faʻaʻite faʻahou mai hoʻi ia ʻoutou i te mau parau atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou na. Terā ia tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. ʻIa haʻamaitaʻi mai ai te Atua i teie nei taiʻoraʻa parau nāna, e nāna atoʻa e arataʻi ia tātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa. Hou tātou haere atu i mua, e nā tō tātou ia ʻorometua e review riʻi mai i te mau haʻapiʻiraʻa i ravehia mai tātou inanahi ra. Hou tātou haere atu i mua, te tahi haʻapiʻiraʻa ʻāpī nā tātou. Māuruuru, ʻorometua. E, ʻoia mau, Mami Ana, nō reira te mau parau rarahi i arataʻihia mai tātou inanahi nei, e faʻahitihia ra te parau o te tiʻaraʻa o te Metua i te ao ra, tō tātou te Atua Metua. E, te ʻīrava i tāpeʻahia mai nō tātou, tei roto ia terā Tenete i te pene 1, ʻīrava 1, e, te parau ra ē, te parau ra e hāmani ihora te Atua te raʻi e te fenua e te mau ʻī atoʻa. Terā parau hāmani, e terā parau Atua, te reira te manaʻo tā tātou i tāpeʻa mai. ʻOia hoʻi nā roto i te reo Hepera, tei roto ia terā taʻo parau ē Elohim, tōna auraʻa, e ʻitehia e toru, e toru rātou i roto i te parau o te poieteraʻa. I roto ia terā manaʻo e tē vai ra terā Atua Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. E, i roto ia te mau manaʻo i arataʻihia mai ia tātou, terā ʻati hōʻēraʻa rātou i te tahi e te tahi. E tē taʻa ra ia tātou ē terā hōʻēraʻa, terā ʻatiraʻa pāpū, e ʻaita e mea e nehenehe e haʻafifi, ʻaore rā, e parau paʻi tātou ē ʻaita e tāfetafetaraʻa i roto i terā ʻatiraʻa, i roto i te Atua, te Tamaiti e te Vārua Maitaʻi, tē vai ra ia terā ʻatiraʻa pāpū, hōʻē i roto i te manaʻo, hōʻē i roto i te faʻaotiraʻa, hōʻē i roto i te ʻohipa. E tē ʻite ra ia tātou ē, ʻo Ietu, mea tonohia mai ʻoia i tōna Metua i te ao ra, nō te faʻatupuraʻa ia te hinaʻaro o te Metua. Nō reira atoʻa i roto i te manaʻo rarahi i arataʻihia mai tātou inanahi nei, tē parau ra tātou ē, eʻita paʻi Ietu e nehenehe e rave i te tahi ʻohipa, mai te ʻore e rave te hinaʻaro o tōna Metua i te ao ra. ʻUa tonohia mai rā ʻoia e tōna Metua i te ao ra nō te faʻatupuraʻa i te hinaʻaro o te Atua, e ʻua ʻite tātou ē, tātara maitaʻi tātou ē, terā hinaʻaro o te Atua, ʻua haere mai Ietu e faʻaora i tō te ao. Nō te mea te toparaʻa tātou i roto i te hara, ʻua rāʻau pāʻatoʻahia tātou i te hara, e te mea ʻo tē tupu mai i roto i tō tātou oraraʻa te taʻata nei, ʻua mana mai te parau o te pohe, ʻaita noa te fifi i roto i te taʻata i fifi noa e te Atua. E, ʻua motu atoʻa ra terā ʻatiraʻa i roto i te taʻata e te nātura, e te taʻata e te taʻata, e tē taʻa ra ia tātou ē te fifi e vai nei, ʻua haere mai rā Ietu e faʻatītīʻaifaro faʻahou ā te reira mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia rave mai ā, ʻaore rā ʻia ora i roto i te huru maitaʻi o tō tātou Fatu Ietu Metia. E tē taʻa ra ia tātou terā ʻatiraʻa i roto ia rātou, nō reira, tē parau ra tātou i roto i tā tātou ʻīrava tāmau ē te Vārua Faʻaao, ʻoia hoʻi te Vārua Maitaʻi, e te tahi ia hiʻoraʻa o te parau o te tahi ia tiʻa, ʻua haere mai ʻoia, e teie mahana tē ʻohipa nei, ʻua riro ʻoia ei ʻorometua, haʻamāramaramaraʻa ia tātou i te parau a te Atua, e te arataʻiraʻa ia te taʻata, i niʻa iho i te ʻēʻa o tā Ietu i vaiiho mai nō tātou, i roto i te mau haʻapiʻiraʻa o tā Ietu i vaiiho mai nō tātou, eʻita te Vārua Maitaʻi e haere faʻahou mai e faʻanaho hōʻē faʻanahoraʻa e faʻahou atu, nō te mea ʻua oti Ietu i te faʻanaho i te mau faʻanahoraʻa nō te taʻata. Haere noa mai rā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou i roto i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō reira tē taʻa ra ia tātou i te tōʻatiʻatiraʻa o te manaʻo e te ʻohipa, e ʻitehia ra i roto i te toru tahi, ʻoia hoʻi te Atua Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. ʻA pāpū faʻahou ra ia tātou ʻo Ietu, i niʻa iho i terā tiʻaraʻa Atua. Nō reira, terā paʻi ia te tahi manaʻo tāʻu e nehenehe e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i roto i te parau i paraparauhia tātou inanahi nei. Māmī Ana. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, teie nei mau haʻamāramaramaraʻa tā tātou i tuatāpapa mai. Teie poʻipoʻi, haere mai ia tātou te tahi haʻapiʻiraʻa ʻāpī faʻahou nā tātou i teie nei poʻipoʻi. Ietu e te Metua. ʻUa poietehia tātou e te Atua, toʻotoru nō te hōʻē ʻatiraʻa fātata roa, ʻoia hoʻi, tei roto ia te Tenete te pene 1, ʻīrava 26, 27. Nō te hara rā, ʻua fifi roa hia taua ʻatiraʻa ra. Tē ʻite ʻoiʻoihia ra te fifi i roto i te ʻāʻamu o te ʻō i Etene. I roto i te Tenete pene 3, ʻīrava 7, e tae atu te ʻīrava 9, nā tō tātou ia taeaʻe e taiʻo mai, ʻorometua. E aha tā teie mau ʻāʻamu e faʻaʻite nei ia tātou nō terā moturaʻa i taua ʻatiraʻa ra i faʻatupuhia e te hara, ʻorometua? Terā ʻīrava i roto i te Tenete pene 1. Tenete pene 3. Tenete pene 3, mai te ʻīrava 7 e tae atu i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e ʻaraʻara aʻera tō rāua mata, ʻite aʻera rāua, e tē vai tahaʻa noa ra rāua. ʻUa fatu ihora rāua i te rau tute ei pāreu nō rāua. Te ʻīrava 8, e ʻite aʻera rāua i te reo o te Atua ra ʻo Iehova i te harururaʻa i roto i te ʻō, i te marūraʻa mahana ra. ʻUa tāpuni ihora Atamu rāua ʻo te vahine i te aro o te Atua ra ʻo Iehova i roto i te uru rāʻau o te ʻō ra. E te ʻīrava 9, ʻua tiʻaoro maira rā te Atua ra ʻo Iehova ia Atamu, nā ʻō maira iāna, tei hea ʻoe? Terā ia tā tātou taiʻoraʻa. Māuruuru taeaʻe Anselme. Māuruuru. ʻOrometua, nehenehe ʻoe e tātara mai i teie nei mau faʻaʻiteraʻa i te moturaʻa, i taua ʻatiraʻa ra i roto i te hara. Tā te hara i faʻatupu mai. Hōʻē noa tāʻu tāpeʻa mai i te ʻīrava hopeʻa, tē nā ʻō ra terā ʻīrava hopeʻa ē, ʻua tiʻaoro mai ra te Atua ra ʻo Iehova ia Atamu, nā ʻō mai ra iāna, tei hea ʻoe? ʻOrometua. E pāpū maitaʻi te reira manaʻo nā tātou i teie nei taime i roto i tā tātou taiʻoraʻa. Teie nei rā e haere noa i niʻa i te uiraʻa i uihia mai. Teie nei tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, i roto i te parau o te poieteraʻa, e ʻite tātou, mau taeaʻe, mau tuahine here ē, mai te pene 1 i te pene 2, tē vai ra te tahi parau hopeʻa, muri mai tō te Atua poieteraʻa i te mahana mātāmua, te piti, te toru, te maha, te pae, e tae atu i te ono. E tē parau ra te ʻīrava ē, tō te Atua poieteraʻa i te mahana mātāmua, e tē faʻahope ra Ietu i te parauraʻa ē, mea maitaʻi. Te piti o te mahana, mea maitaʻi. Te toru, te maha, te pae, hōʻē ā parau, mea maitaʻi. ʻIa tae rā tātou i niʻa i te parau o te ono, tōna poieteraʻa i te taʻata, ʻaita e ora i tāna ʻohipa, ō atu ra i roto i te mahana tāpati, ʻua taui riʻi te parau. E ʻere noa atu ra ia mea maitaʻi, te parau ra ē, mea maitaʻi roa, tout est bon, tout est parfait, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, i roto i te parau o te poieteraʻa, ʻaita e mea tāfetafeta i roto i te mea o tā te Atua i poiete, mea maitaʻi te nātura, te raʻi, te mau ʻī atoʻa, e tae noa atu i te taʻata, i roto i tōna ʻite, i roto i tōna māramarama. E ʻia hoʻi na tātou i te Māmī Ana, i roto i te Tenete, i te pene 1, ʻīrava 26, e te ʻīrava 27, tē parau ra te ʻīrava ē, hāmani tātou i te taʻata ʻia au i tō tātou huru, ʻia au i tō tātou hōhoʻa. Tōna auraʻa terā parau tātou, ā? Nō roto mai ia terā manaʻo tā tātou i faʻahiti ihora inanahi nei, terā parau ē, hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua, terā parau Atua, Elohim, i roto ia terā manaʻo ē te Atua Metua, te Tamaiti e te Vārua Maitaʻi. ʻIa hoʻi na mai tātou i roto i te pene 1, ʻīrava 26 i te ʻīrava 27, tē faʻahitihia ra ē, hāmani tātou ʻia au, te taʻata, ʻia au te huru e te hōhoʻa o te Atua. Terā parau tātou, tē ʻite faʻahou ra ia tātou i ʻō nei ē, te tiʻaraʻa o te Atua Metua, te Tamaiti e te Vārua Maitaʻi, e nāna i poiete ia tātou. ʻIa hoʻi na mai tātou i muri, tē haʻapiʻi ra te Atua ia Atamu rāua Eva, tē ʻite ra ʻōrua i teie mau maitaʻi e vai nei i roto i teie ʻō, ʻo i teie nei, ā? Nehenehe ʻōrua e ʻamu, ʻāreʻa rā teie rāʻau e ʻite ʻōrua te maitaʻi e te ʻino, ʻeiaha roa atu. E te haʻapiʻiraʻa ia. ʻIa hoʻi na mai rā tātou i roto i te Tenete i te pene 2, te pene 3, E nā mua paʻi tātou haere mai i roto i tā tātou taiʻoraʻa, e tē faʻahitihia ra te parau nō te tahi ʻōfī. Tē nā ʻō ra ē, paʻari rahi tō te ʻōfī i te mau manu ʻāvae maha atoʻa o te fenua i tā te Atua ra, ʻo Iehova i hāmani, e ʻua nā ʻō mai ra ʻoia i te vahine, ʻoia ïa, ʻua parau mai te Atua ʻeiaha ʻōrua e ʻamu i te mau rāʻau atoʻa o te ʻō nei. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, nā mua i te ʻīrava 7, e te ʻīrava, e tae atu i te ʻīrava 9, te reira ʻohipa i tupu ai, ʻua tupu te tahi fārereiraʻa. E, i roto i te mau ʻīrava nā mua atu, haʻapiʻi maitaʻi te Atua ia Atamu rāua Eva. ʻEiaha roa atu ʻōrua e ʻamu terā, terā rā, nehenehe ʻōrua e ʻamu. Terā ïa rāʻau tā tātou e parau ra ē, te rāʻau e roaʻa i te ʻite, te rāʻau e ʻitehia te maitaʻi e te ʻino. E piti rāʻau i roto i te ʻō i Etene. Tē parauhia ra te parau o te rāʻau o te ora, l'arbre de vie. Teie nei rā, e haere mai tātou i roto i te pene 3, tē ʻitehia ra tātou, tē ʻitehia ra te parau o te ʻōfī, paʻari rahi tōna. ʻŌfī, ʻo te tahi ʻanimara nehenehe roa tei poietehia e te Atua i roto i te tau, nā mua te hara e ō mai ai. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, paʻari rahi tō te ʻōfī. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua paraparau atoʻa te ʻōfī ia Eva. Teie nei rā, te uiraʻa, Māmī Ana. E ʻōfī mau ānei teie e paraparau nei ia Eva? ʻAita vau e tiʻaturi ra. Nō te mea hoʻi, ʻua ʻite atoʻa Eva ē, eʻita te ʻōfī e nehenehe e paraparau. Mea nāfea rā te ʻōfī i te paraparauraʻa? Nō te mea ʻua tomo roa, ʻua tomo roa terā ʻenemi i roto. Parauhia ʻo Tātane, ē? ʻŌfī tahito. ʻApotarupo i te pene 12. ʻO ʻōna terā e paraparau ra nā roto i te ʻōfī. E te taime ʻa faʻaroʻo ai ʻo Eva i teie parau nō roto mai te ʻōfī, ʻua ruru teie nei, ʻua māere teie vahine ʻo Eva, i te mea tā Tātane e parau ra iāna. E aha rā te mea tā Tātane e parau ra ia te vahine, ʻua parau mau ānei te Atua? Tē tā, ʻua parau mau ānei? ʻUa parau, ʻua haʻapiʻi te Atua ia rāua. Teie nei rā, teie rā ʻo Tātane, tē nā roto i te ʻōfī, e faʻahuru ai nei, ʻaore haʻafifi nei i te feruriraʻa o vai? ʻO Eva. Teie nei rā, ʻaita ʻo Tātane i ʻite ē, e aha te parau tā te Atua i parau ia Atamu rāua Eva, te taime noa atu ʻōrua e ʻamu e pohe, ʻaita, mea nāfea rā ʻo Tātane i ʻite? Nō te aha? Nō te mea eʻita Tātane e nehenehe e ʻite i roto i tō tātou feruriraʻa. Eʻita ʻōna e nehenehe e taiʻo i tō tātou feruriraʻa. Teie nei rā, mea nāfea rā ʻoia i te ʻiteraʻa ē, ʻua parau te Atua mai terā, i au ia te parau a te vahine i pāhono i te ʻōfī, ē, ʻua parau mai te Atua ia māua, te taime noa māua e ʻamu ai, e pohe. Terā, haereraʻa ia te haʻavare a teie nei ʻōfī, e ʻere te ʻōfī teie e paraparau nei, terā rā ʻino i roto. Parauraʻa ē, haʻavare tā te Atua. Te taime ʻōrua e ʻamu ai, e riro mai ʻōrua mai te Atua ra, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei. E mai te reira taime, tae mai teie mahana, terā te ʻohipa a Tātane, faʻahuru-ʻē-raʻa i te parau a te Atua, te tauiraʻa i te parau a te Atua. E te reira, nō ʻō roa mai i te aha, i roto i te ʻō i Etene, e tōna haʻafeʻaʻaraʻa te feruriraʻa o te vahine, e aha te ʻohipa o tei tupu, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te manaʻo i ʻō nei, mea nāfea te vahine i te ʻamuraʻa i teie māʻa o tā te Atua i parau ʻeiaha e ʻamu. Nō te mea tē parau ra te vahine ia te ʻōfī ē, te taime noa ʻōrua e ʻamu ai, e pohe. Alors, e aha te mea e vai ra i roto, nō te hinaʻaro o te ʻōfī e ʻamu i te vahine, ʻua rave te ʻōfī i te māʻa, i parau tā te Atua e parauhia e ʻamu, ʻamu ihora te ʻōfī. E tō Eva ʻiteraʻa i te ʻōfī, i te ʻamuraʻa i teie nei ʻāpara, i teie nei māʻa, hiʻoraʻa ʻo Eva ē, ʻaita paʻi te ʻōfī i pohe. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ara, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻua tūraʻi roa te ʻōfī i te vahine, ʻia rave i te māʻa. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i te mau ʻīrava i raro, e aha te parau i parauhia, ʻamu ihora te vahine, hōpoi ihora tā te tāne, ʻamu ihora, e te reira taime, ʻia hoʻi anaʻe mai i roto i te ʻīrava 7, ʻaraʻara aʻera tō rāua mata. E ui paʻi ia tātou ē, e aha paʻi te auraʻa o terā parau ē, ʻaraʻara aʻera tō rāua mata. E aha te ʻohipa o tei tupu? ʻIa poiete matapō ia te Atua i te taʻata, ʻaita vau e tiʻaturi ra. E aha rā te mea e vai ra i roto i terā parau ē, ʻaraʻara aʻera tō rāua mata, e au ia tātou ʻia māramarama ē, i te reira taime rāua i ʻite ai te ʻino. Nā mua aʻe nei, ʻaita rāua i aha, i ʻite i te ʻino. ʻO vai tei ʻite i te ʻino? Te Atua anaʻe. Te taime ra rāua ʻa ʻamu ai, ʻAraʻara aʻera tō rāua mata. I te reira taime, ʻua matara te hanahana o te Atua i niʻa iho i te taʻata. Riro mai nei te taʻata i teie mahana ei taʻata pohe noa. E ʻaita faʻahou ā terā hīroʻa maitaʻi i roto i te taʻata, e te reira taime, ʻua ō mai te riʻariʻa i roto ia Atamu rāua Eva. E hoʻi mai tāua i roto i terā uiraʻa tā ʻoe e parau ra ē, tē parau ra te Atua ē, Atamu, Atamu, tei hea ʻoe? Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, inaha hoʻi ē, nā mua aʻe terā, ʻia haere anaʻe mai te Atua e fārerei ia Atamu rāua Eva, eʻita ʻo Atamu rāua Eva e tāpuni ia rāua. ʻAita, e haere mai rāua e fārerei i te Atua, i te reira mahana, ʻaita, ʻua tāpuni rāua ia rāua. E nō te mea rā hoʻi ē te taime rāua e ʻamu ai, ʻaita atu ra te parau-tiʻa o te Atua i niʻa iho i te taʻata, matara atu ra terā maitaʻi tā te Atua i tuʻu i roto i te taʻata, ʻite atu ra te taʻata e aha te auraʻa o te parau o te ʻino. E te reira, ʻua tupu te reira i roto i te oraraʻa o te taʻata, e ʻua tupu atoʻa te reira i roto i te nātura, e ʻua tupu atoʻa i terā fifi i roto i te tāʻatiraʻa te taʻata i te Atua. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine here, e ui ia tātou ē, ʻo vai tei rave i te taʻahiraʻa mātāmua? Terā ia parau tā te Atua i parau ai, Atamu, Atamu, tei hea ʻoe? I te auraʻa paʻi o te parau mau paʻi o teie uiraʻa, ʻia haere anaʻe tātou i roto i te Hepera, terā te parau, Atamu, Atamu, e aha atu ra te parau nō ʻoe? ʻUa ʻite te Atua e aha te mea ʻo tei ravehia e Atamu, e tē ui ra te Atua ia Atamu ē, e aha atu ra te ʻohipa nō ʻoe i teie taime? E tē ʻite ra ia tātou ē, te vāhi faʻahiahia, te tuahine Ana, te Atua paʻi tei rave i te taʻahiraʻa mātāmua, nō te haereraʻa mai e fārerei i te taʻata i roto i te fifi. Nō reira, terā ia te manaʻo tāʻu e nehenehe e tātara i roto i tā tāua parau i teie poʻipoʻi, terā parau ē, i te taime tō rāua mata e ʻaraʻara ai, nō te mea, ʻua auraro ʻore rāua i te hinaʻaro o te Atua, ʻua haere mai te ʻōfī e faʻahema ia rāua. E i roto i te parau o te faʻahemaraʻa, ʻua topa tō tātou ao i roto i te hara, e ʻua taeʻepātoʻahia te taʻata i te hara, e tē ʻite ra tātou i te parau nō te pohe i teie mahana, te mau fifi i teie mahana, e aha ra te ʻohipa o tā te Atua i rave, ʻua haere roa mai te Atua e fārerei ia Atamu rāua Eva. E ʻua fatu rāua i te tahi ʻahu nō rāua, nō te hunaraʻa i tō rāua vaitaraʻa. Tōna auraʻa, ʻua ʻimi faʻahou ā te taʻata i te mau rāveʻa atoʻa, e faʻatītīʻaifaro tōna ʻēʻa i roto i te Atua. Nā ʻō ra ia te Atua, ʻaita. Eʻita atu ra te taʻata e nehenehe, ʻaita atu ra e rāveʻa tā te taʻata, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa i tōna ʻatiraʻa i roto i te Atua, e aha ra tā te Atua i rave? Tenete i te pene 3, te mau ʻīrava i raro mai, faʻaʻahu ihora te Atua ia Atamu rāua Eva, te tahi ʻiri ʻanimara. Tē taʻa ra ia tātou ē, terā ʻanimara e parauhia ra i ʻō nei ʻo te ʻarenio, terā ia ʻanimara ʻo tā Ioane i parau ra i roto i te pene 1, ʻīrava 29, ʻa hiʻo na te ʻarenio a te Atua, ʻo tei hōpoi ʻē i te hara a tō teie nei ao. Tōna auraʻa, te taime topa ai tō tātou ao i roto i te hara, ʻua pūpū te Atua i te tahi ʻarenio, e nā Atamu i pūpū taua ʻarenio ra, e te taime ʻo Atamu pūpū ai taua ʻarenio ra, ʻua ʻite ʻo Atamu nā roto i te ʻōrama ē, te pohe o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tōna auraʻa, e taipe, e terā ia parau ē, e aha te ʻohipa tā te Atua i rave, i tono mai ʻoia i tāna tamaiti, nō te haereraʻa mai ē, e faʻahoʻi faʻahou ā ia tātou i te Atua. E terā ʻahu tute, tā rāua i hāmani, tātara ihora te Atua, faʻaʻahu mai nei te ʻiri ʻanimara, tōna auraʻa, te parau terā ʻo Ietu Metia. E nā roto anaʻe tātou ia Ietu, nō reira te ʻīrava e parau ē, ʻo Ietu te ʻēʻa, te parau mau e te ora. Te hōhoʻa ia o teie ʻiri, tei faʻaʻahuhia ia Atamu, e te haereraʻa mai te ʻarenio, nō te faʻaoraraʻa, ʻeiaha noa ia Atamu, nō te mea ʻua tauʻae-pāʻatoʻahia te taʻata i te hara, e ʻua haere mai Ietu nō te faʻaora ia tātou. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, terā ʻatiraʻa i roto i te Atua, e Ietu, e terā here tō te Atua ia tātou, ʻua haere mai ʻoia e faʻaora ia tātou, nā roto ia Ietu Metia. Terā te tahi manaʻo tāʻu e nehenehe e pāhono, i roto i tā tāua uiraʻa i teie poʻipoʻi. E Atamu, Atamu, tei hea ʻoe? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. E haere faʻahou ā ia tātou i mua i teie poʻipoʻi. Nō te faʻaʻāpīraʻa i taua ʻatiraʻa ra, ʻua riro mai te hōʻē o te Atua toʻotoru ei taʻata. Riro mai nei te roto ei ʻiʻo, e ʻua pūhapa roa mai i ō tātou nei. Mai te faʻaʻite i te hanahana o te Atua, tei roto ia tā tātou ʻīrava, te Ioane pene 1, ʻīrava 14, nō te mea ʻua taiʻohia mai tātou inanahi nei. E tē hoʻi faʻahou mai nei tātou i niʻa i teie tumu parau. E ʻua fāriʻi te taʻata i tōna ʻī atoʻa nō tōna aroha. E aha te manaʻo i ʻō nei? E taeaʻe Sammy, paʻi e taiʻo roa mai tātou teie ʻīrava. ʻOia mau te tuahine Ana, māuruuru te ʻorometua Paul, e faʻahaʻamanaʻoraʻa mai tātou, mau te ʻōmuaraʻa, nō te parau o te Atua hāmaniraʻa i teie nei ao. E te taʻata atoʻa hoʻi. ʻIa au te huru o te Atua, ʻia au te hōhoʻa o te Atua. E te reira hāmaniraʻa mai te Atua i nā taʻata mātāmua, i roto i terā manaʻo, ʻia vai, ʻia hōʻē noa. ʻIa fārerei noa, i roto hoʻi i te maitaʻi i te hau, teie nei, te roaraʻa e te taime, tō rāua auraroraʻa, faʻaroʻoraʻa i te parau tā te Atua e hōroʻa mai, e fārerei tāmau rātou. Te Atua fārerei mata roa mai iā Atamu rāua ʻo Eva. Te taime rā ʻa tupu ai, ʻa hema ai ʻo Eva e Atamu, i roto i te parau a te ʻōfī, ʻua mutu, ʻua tupu te hōʻē taʻa-ʻē-raʻa. E i roto i te reira taʻa-ʻē-raʻa, tē vai ra te tahi mau hiʻoraʻa mātāmua tā tātou i ʻite mai, mai tā te ʻorometua Pauro e faʻaʻite ra, ʻite aʻera rāua i tō rāua vai tahaʻa noa ra. E te rāveʻa tā rāua tā te taʻata e rave, maori e rave ia te rau tute, e tāpoʻiraʻa i tō rāua vai tahaʻa ra. ʻUa hōroʻa mai rā te Atua, hōʻē faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi, te ʻiri ʻanimara, te ʻiri o te ʻarenio, nō te tāpoʻiraʻa ia iā rāua i tō rāua vai tahaʻa ra. Te rāveʻa mātāmua paʻi ia tā te Atua i hōroʻa mai, e te reira ʻarenio i nehenehe parau e taparahihia, i faʻatūtiahia, e tāpoʻiraʻa iā rāua, e parau fafau ia, e taipe ia nō te ʻarenio Ietu Metia tē haere mai e faʻaora i tō teie nei ao. Teie nei, e hoʻi nei mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava tumu, te taime paʻi ia, mea nāfea paʻi ia te ʻarenio e riro mai ai ei taʻata, i roto i te reira hōhoʻa. I roto ia i te ʻīrava i te Ioane i te pene 1 e te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra, e riro mai nei te roto ei taʻata, e ʻua tiʻahapa mai i ō tātou nei. E ʻua ʻite mātou i tōna hanahana, mai te hanahana e au i te tamaiti fānau tahi a te Metua ra. ʻUa ʻī i te maitaʻi e te parau mau. E ʻo Ioane, roto i tāna ʻevaneria e faʻahiti ra nō Ietu Metia, tē parau ra, e ʻo Ioane atoʻa hoʻi tē faʻahiti te parau, teie mai nei te ʻarenio a te Atua, tē hōpoi ʻē te hara o te ao nei. E roto ia i te ʻīrava 14, haʻapāpūraʻa mai ia tātou, te haereraʻa mai o Ietu i roto i te nātura taʻata, e riro ai ei tāraʻehara nō te taʻata nei. E roto ia i te ʻīrava, e te faʻaʻiteraʻa mai tātou, te rāveʻa teie tā te Atua i faʻaʻohipa nō te tāʻati faʻahou mai i rotopū ia tātou te taʻata nei. Nō te mea, taime rāua ʻa hara ai, ʻa riro ai i roto i te faʻahemaraʻa a Tātani, ʻua mutu terā ʻatiraʻa. Taupupū te oraraʻa o te taʻata, e ʻamu ʻoe i te maʻi mā te hou i tō rae, e rahi te hepohepo, e fānau ʻoe mā te māuiui, e rave rahi te mau maʻi i tupu mai, e tā tātou atoʻa ia, e ʻite noa atoʻa ra e tae roa mai i teie mahana. Teie nei, e aha rā paʻi te rāveʻa nō te tātaʻiraʻa i te reira, nō te raveraʻa i te reira, e au ia tātou ʻia fāriʻi i roto i terā ʻīrava 14, ʻua riro mai te roto ei taʻata. ʻUa riro mai ʻo Ietu, i roto i tōna tiʻaraʻa Atua, i roto i terā nātura Atua, ʻua fāriʻi ʻoia ʻia haere mai i roto i te nātura o te taʻata. E i roto i te nātura o te taʻata, nō te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou te taʻata hara nei, e aha rā te ʻēʻa. ʻO Ietu ē, vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. E aha te rāveʻa nō tātou ʻia hoʻi faʻahou i te Metua ra, ʻia nehenehe tātou ʻia tāmāhia i terā viʻiviʻi. Nō reira, terā ia ʻīrava 14. E roto i te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, ʻaore e taʻata i ʻite i te Atua, ʻo te tamaiti fānau tahi rā i niʻa i te ʻōuma o te Metua ra, ʻoia tē faʻaʻite mai iāna. Teie nei, i roto noa i te tau ʻīrava nei, tē hōroʻa mai ra ʻo Ioane te pāhonoraʻa, nōʻu, nō ʻoe, e nō tātou pāʻatoʻa, maori rā ʻo Ietu anaʻe te pāhonoraʻa. ʻAita e rāveʻa e nehenehe e ʻimi vāhi ʻē atu, roto anaʻe ia Ietu. E te reira faʻanahoraʻa, e ʻere nā te taʻata e nūmera. E ʻere nā te taʻata e feruri, ʻaore rā hōʻē ʻaivānaʻa e feruri, nā hea rā te faʻaoraraʻa ia tātou. Tē ʻimi nei te mau ʻaivānaʻa. Tē ʻimi nei te ʻaivānaʻa, i roto i te mahana, e te tau parau ia, e faʻatupu, e hau, e hau. E aha rā tā tātou i ʻite ra, tē tupu noa mai ra te tamaʻi tae roa mai i teie mahana. E parau ai te taʻata e hau, ʻia oti, i te hiti ē, hāmani te mau paura ʻātōmī, hāmani mau mauhaʻa, nō te ʻaroraʻa. Tā te Atua faʻanahoraʻa i hōroʻa mai, pūpū mai nei iā ʻoe e te taʻata, iā tātou pāʻatoʻa i teie mahana i teie poʻipoʻi, te rāveʻa hōʻē roa, ʻo Ietu Metia anaʻe. E, tē nā ʻō ra, ʻaore e taʻata i ʻite i te Atua, ʻo te tamaiti fānau tahi ra i niʻa i te ʻōuma o te Metua ra, ʻoia tē faʻaʻite mai ia tātou iāna. E aha atoʻa tā Ietu i faʻaʻite mai ia tātou? Ioane pene 3 ʻīrava 16, ʻīrava ʻite maitaʻihia. I aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻua hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Te feiā e faʻaroʻo iāna ra. ʻAita anaʻe e faʻaroʻo ra, e aha ia, tei te pohe ia. Teie nei, te Atua, tē hāmani mai te taʻata i roto i te maitaʻi, nā te taʻata e ʻimi i tōna fifi, tōna maʻi e te taupupū, e ʻo te Atua ïa teie i rave faʻahou mai te mau rāveʻa, nō te faʻahoʻi faʻahou mai tātou i te ora, e tē fafau mai ra Ietu ia tātou te parau nō te ora mure ʻore. Nō reira, te tahi vāhi tāʻu e ʻite ra i roto i te ʻīrava nei, nā te Atua i rave i te rāveʻa, e ʻimi i te faʻanahoraʻa, hōpoi mai te ora nō tātou. E taua ora ra, tei roto ia Ietu Metia. Nehenehe Ietu ʻia parau ē, e nehenehe tātou e parau ē, Ietu e te Metua, i niʻa i tō rāua tiʻaraʻa Atua, tē haʻa nei rāua, nō te ʻimi mai nō te rāveʻa, nō te faʻahoʻi tātou i roto i te oraraʻa maitaʻi. E muri mai, e ʻite ā tātou i parau nō te Vārua Maitaʻi, nō te mau mahana i muri nei. Terā ia te tahi manaʻo, tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam. ʻOrometua, i roto hoʻi teie mau ʻīrava i taiʻohia mai, nō te faʻaʻiteraʻa paʻi te hanahana o te Atua. ʻIa faʻaʻāpīhia terā ʻati i ʻōfatihia e te hara, e nō rātou hoʻi, nō rātou hoʻi paʻi fāriʻi nā roto i te faʻaroʻo, te mea i hōroʻahia nō rātou, nā roto hoʻi ia te Metia ra ia Ietu, e roaʻa ai taua ora maitaʻi ra nō rātou, mai te mea ʻua hara mai na, e mai te peu ē, tē fāriʻi faʻahou nei rātou, ʻia nehenehe ʻia faʻaʻāpī faʻahou ia tō rātou oraraʻa. E, ʻoia mau, i roto i te reira manaʻo, nō te pāhonoraʻa i te reira manaʻo, tē vai ra te tahi ʻīrava tāʻu e hinaʻaro ra, nō te mea ʻīrava faʻahororaʻa nā tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa o teie mahana. E hinaʻaro ra vau e taiʻo nō te pāhonoraʻa i te reira ʻīrava. E, ʻua pāpaʻihia te reira i roto i te Firipi, Firipi i te pene 2. Taiʻo atu vau nō tātou, Firipi i te pene 2, ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, Firipi i te pene 2, ʻīrava 5. ʻIa hōʻē atoʻa hoʻi ʻoutou huru ʻāʻau i tō te Metia. ʻO te huru ïa ʻoia nō te Atua, e ʻore ʻoia i parau e haru tōroʻa, ʻia fāito atoʻa ʻoia i te Atua. ʻĪrava 7, te reira te manaʻo tā hinaʻaro ra nō tātou, tē nā ʻō ra ē, haʻapae atu ra i tōna iho, rave atu ra tō te tāvini ra huru, i te faʻanahoraʻa mai, mai te huru o te taʻata nei. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, terā parau e se dépouiller, haʻapae. E aha te mea ʻo tā Ietu i haʻapae atu? I niʻa i te raʻi, tei niʻa iho ʻōna i terā tiʻaraʻa, e Atua, Atua poiete. E tē māramarama ra ia tātou i ʻō nei. Nō reira, ʻia māramarama tātou, te taime e topa ai tō tātou ao i roto i te hara, ʻaita e rāveʻa tā te taʻata e nehenehe e faʻaora iāna iho. ʻA manaʻo ra tātou i te parau nō Aperahama tei pūpū i tāna tamaiti Itaata, tā te Atua e parau ra te mea te here-roa-hia nā ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa Aperahama, pūpū mai, ʻua pūpū. Tē ʻitehia atu ra te tahi faʻaroʻo nō Aperahama. Nā ʻō mai nei terā reo ia Aperahama ē, Aperahama, Aperahama, ʻite mau atu ra vau e faʻaroʻo rahi tō ʻoe. ʻEiaha roa atu ʻoe e rave noa atu i te tahi ʻohipa fifi i tā ʻoe tamaiti. Te tahi ïa hiʻoraʻa i ʻō nei. Teie nei rā, e aha rā te mea e nehenehe e faʻaora ia tātou? ʻAita atu e rāveʻa, i roto anaʻe ia Ietu. Tōna auraʻa, e au ia Ietu i haere mai. Te auraʻa ïa o te parau o te pāpetito, tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai i te roaraʻa o teie tuhaʻa. Te auraʻa o te parau o te pāpetito, e nā roto i te pāpetito o Ietu, haʻapāpū ai Ietu i roto i te parau o teie nei ao, e haere mai ʻoia e pohe, e tiʻa faʻahou mai, nō te mea te reira te auraʻa o te parau o te pāpetito, tā Ioane i parau, Ioane Pāpetito i parau, eʻita e tiʻa iāʻu ʻia pāpetito iā ʻoe, e tē parau ra Ioane, Ietu iā Ioane, e vaiiho ʻoe i te ʻohipa ʻia tupu, ʻia au te parauhia. Teie nei rā, pāpetitoraʻa Ietu iāna, i mua i teie nei ao, ʻeiaha tō tātou ao anaʻe, teie nei ao, te univera, nō te mea, te hararaʻa i teie nei ao, e ʻua hara atoʻa i roto i te raʻi, e au i te Atua ʻia faʻatitiʻaifaro i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e tōna pāpetitoraʻa iāna i roto i tō tātou ao, reo mai nei terā reo i te raʻi tē nā ʻō ra mai ē, ʻo tāʻu tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa vau iāna. Tōna auraʻa, i te reira taime ʻua haʻapāpū Ietu i mua i tō teie nei ao ē, e haere mai ʻoia e pohe. E pohe, e tiʻa faʻahou, te parau ïa o te pāpetito, te fānauraʻa ʻāpī. E te ʻohipa ïa ʻo tei tupu. Te ʻohipa ïa ʻo tei tupu i roto i te oraraʻa o Ietu. E ʻia hoʻi na mai tātou i terā parau e haʻapae ihora iāna, il s'est dépouillé. Te auraʻa o terā parau dépouillé, haʻapae, nō roto mai ʻoia i terā manaʻo ē, se vider. Tōna auraʻa, faʻaruʻe ʻōna iāna iho. Vaiiho ʻōna i tōna tiʻaraʻa Atua, ʻua haere mai, ʻia tāvinihia, ei tāvini. Tē parau ra rā Pauro i roto i te Hepera i te pene 4, ʻaita rā tāna e hara, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei. E ʻua vaiiho ʻōna i terā tiʻaraʻa Atua, nō vai, nō ʻoe, nōʻu, nō tātou, terā ïa parau tā te Atua e parau ai, Atamu, Atamu, e aha atu ra te parau nō ʻoe i teie mahana? E aha, ʻaita te Atua e ʻite e aha te ʻohipa i tupu? ʻOia, tē hinaʻaro ra rā te Atua e haʻaferuri ia Atamu ē, Atamu, te parau tāʻu i parau atu ia ʻoe, ʻua mana i teie nei. Nō reira i roto i te ʻĀpōtarupo, tē parau ra Ietu ē, eʻita tāʻu e parau e hoʻi faufaʻa ʻore noa. E tē taʻa ra ia tātou ē, i roto i te faʻahemaraʻa ʻōfī, ʻua topa tō tātou ao i roto i te hara, ʻua mana mai te parau o te pohe, e ʻua haere mai Ietu e faʻaora ia tātou, e tē parau ra Pauro ē, ʻua vaiiho ʻōna i terā tiʻaraʻa Atua, ʻaita ʻōna i nounou. Nō te aha? Nō te mea terā ïa parau ē, hāmani tātou i te taʻata ʻia au i tō tātou huru, ʻia au i tō tātou hōhoʻa, terā parau huru, tē hinaʻaro mai ra te ʻīrava e parau ia tātou ē, avoir une relation avec Dieu, terā ïa parau, te taʻata i roto i te Atua, te huru o te Atua, mai i te Atua, terā ʻatiraʻa tō te Atua Metua i roto i te Tamaiti, te Tamaiti e te Vārua Maitaʻi, hōʻē ā manaʻo tō rātou, e te taime te Atua e poiete ia tātou ʻia au i tōna huru, terā ïa manaʻo ē, tei roto i terā parau ē, terā ʻatiraʻa tō te taʻata i roto i te Atua, ʻua motu te taime topa ai tō tātou ao i roto i te hara, terā ïa parau ē, vai taʻa noa atu ra rāua, ʻite atu ra rāua i te haʻamā, e ʻite atu ra rāua i te tātarahapa, e te mea ïa te pāira ïa o tā tātou e amo nei i teie mahana, e te parau ʻāpī ʻoaʻoa rā, ʻua haere mai Ietu e faʻatītīʻaifaro, e te auraʻa ïa o terā parau ē, ʻua haʻapae iāna iho. Haʻapae iāna iho, ʻaita atu ra ʻōna i nounou i tōna tiʻaraʻa Atua, e ʻua haere mai. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te tahi Taramo, tē parau ra paʻi ē, ʻua tupu te tahi tauʻaraʻa parau i roto i te Atua Metua, te Tamaiti e te Vārua Maitaʻi i roto i te raʻi i te taime topa ai tō tātou ao i roto i te hara. Tē parauhia ra ē, ʻo vai tei haere nō tātou? ʻUa ineine te mau merahi i te haere, haere mai e faʻatītīʻaifaro. ʻUa ʻite rā te Atua ē, eʻita te tahi mea poiete e nehenehe e faʻaora i te tahi mea poietehia. E au hoʻi te Atua ʻia haere mai e faʻaʻāfaro, faʻatītīʻaifaro, e faʻaora. ʻUa tupu te tahi tauʻaraʻa parau i roto i nā toru taime. Toru taime, te toru o te taime i haere mai ai rātou i rāpae, tē faʻaroʻohia ra, tē parau ra te Taramo ē, Tāvita ē, ʻua faʻaroʻohia te parau o te aroha, i te nā-ʻō-raʻa ē, ʻo vau tē haere nō tātou. Tōna auraʻa, ʻua faʻaoti Ietu ē, ʻo ʻōna tē haere mai e pohe nō tātou, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei. Māuruuru ai te Atua i te faʻaotiraʻa i ravehia e Ietu, hinaʻaro ra rāua e haʻapāpū ia tātou. E ʻere nā te Atua i faʻahepo ia Ietu, ʻua rave rā Ietu i tāna faʻaotiraʻa, nāna iho, haere mai e faʻaora ia tātou. Te auraʻa ïa o terā parau ē, te haʻapaeraʻa i tōna tiʻaraʻa Atua, ʻua haere roa mai ei tāvini, e ʻua pohe nō tātou i niʻa iho i te tātauro. Tē taʻa ra ia tātou, tōʻu taeaʻe, tōʻu tuahine i te aroha o te Atua, terā ʻatiraʻa tō te Atua ia tātou, on a de la valeur aux yeux de l'Éternel. E faufaʻa rahi tō te taʻata i mua i te aro o te Atua, nō te aha, nāna tātou i poiete. Tamariʻi tātou nāna. Noa atu, ʻua taiva te taʻata, e tē haere noa mai ra te Atua i te piʻi ia tātou i te mau mahana atoʻa, e tōʻu taeaʻe, e tōʻu tuahine, tei hea ʻoe? ʻUa haere mai te Atua i ʻimi ia ʻoe, ʻua ʻitehia tātou e te Atua, tā ʻoe rā faʻaotiraʻa, tāʻu faʻaotiraʻa, tā tātou faʻaotiraʻa, te haereraʻa ia i te Atua, te fāriʻiraʻa ia iāna, te parau o te faʻaoraraʻa, mea pāpū te reira manaʻo. Te auraʻa ïa o terā parau ē, ʻua vaiiho i tōna tiʻaraʻa. Tōna auraʻa, il a renoncé, ʻua vaiiho ʻōna i terā tiʻaraʻa hanahana, tiʻaraʻa Atua tōna, nō te haereraʻa mai e faʻaora ia tāua i te taʻata hara nei. E aha ïa hōhoʻa e huru atu ā mai teie tō tātou, tā tātou e tiʻaturi nei. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te tahi mau atua, mai iā Buddha mā, mai iā Taʻaroa mā, mai iā Maui mā, nā te taʻata e faʻateitei iā rātou. Tō tātou Atua, te Teretitiano, nā terā Atua e faʻateitei iā tātou. Tē taʻa ra tātou i te taʻa-ʻē-raʻa, ʻua haere mai ʻoia e faʻateitei iā tātou. ʻUa hōroʻa ʻoia i tō tātou oraraʻa. Te tahi mau atua ʻaita, nā te taʻata e vénérer, terā parau faʻahanahana, haʻamori iā rātou. Non. Tō tātou Atua, c'est le contraire. Nāna i haere mai e faʻaora iā tātou. Tē ʻite ra ia tātou ē, terā ʻatiraʻa i roto i te Atua e te Tamaiti, terā hōʻēraʻa i roto iā rāua, terā faʻaotiraʻa ē, e haere mai, terā ia parau, terā ia ʻahu, terā ia ʻiri ʻanimara tei faʻaʻahuhia i niʻa iā Atamu rāua Eva, nō tāua ia teie mahana. Il y a eu un coup, hein, tē vai ra te tahi hoʻo i hoʻohia e te Atua nō tātou. Teie mahana, ʻaita te Atua e hinaʻaro i tā ʻoe faufaʻa. Tā te Atua e hinaʻaro, tō ʻoe māfatu, tō ʻoe manaʻo, tā ʻoe faʻaotiraʻa. E terā te mea ʻo tā te Atua e piʻi ra iā tātou i teie mahana. Tōna auraʻa, poietehia tātou i au te huru o te Atua, e ʻere tātou i te Atua. ʻEita, nō te mea mea poietehia tātou, terā rā huru, roto i terā ʻatiraʻa, la relation, terā ʻatiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra iā tātou, ʻua mutu, e ʻua haere mai Ietu e tātaʻi i te reira. Māuruuru maitaʻi Māmī Ana. E ʻorometua. Taeaʻe Anselme, ʻaita paʻi te Atua e ʻitehia e te taʻata i roto i te one, i roto hoʻi teie mau ʻīrava e taiʻohia e tāua ra, ē? Nō reira ʻoia i tono mai ai tāna tamaiti fānau tahi, ʻeiaha, ʻia ʻitehia ʻoia ʻo vai te Metua i tono mai iāna. I roto rā teie mau ʻīrava, e aha paʻi te parau nō tātou i teie mahana? I roto paʻi, terā paʻi parau e tonohia mai te tamaiti, tāna tamaiti fānau tahi, nō tātou tātaʻitahi i roto i teie nei ao. E aha paʻi tō tātou parau teie mahana? ʻOia, māuruuru tuahine Ana. I niʻa i te manaʻo tā ʻoe e ui mai nei, e haʻamanaʻo ra vau roto i te Ioane i te pene 6. Pene 6. Mai te ʻīrava mātāmua, e tae mai ʻīrava hopeʻa, e rave rahi mau parau e faʻahiti i reira, e tē ʻite atoʻa ra tātou, e rave rahi mau pupu taʻata tei faʻaruʻe iā Ietu, tei haʻapae iā Ietu. ʻIa tae nei mai roto i te ʻīrava 66, haʻamata nā te ʻīrava 66, e tae mai tātou i niʻa i te mau pipi. Nā ʻō ra, faʻaruʻe mai ra te hōʻē pae rahi pipi āna i reira. E ʻaita mai ra i peʻe faʻahou iāna. Te parau ra, te tahi pipi tā Ietu, ʻua faʻaruʻe mai iāna. Teie nei, e ui paʻi tātou, ʻo vai paʻi te mau pipi tei faʻaruʻe mai iā Ietu. E haʻamanaʻo tātou hoʻi te mea, maʻiti ʻua tono Ietu 70 mau pipi. Nō te haere e faʻaʻite i te ʻevaneria, terā ʻūputa te fare. Mai te mea ra, te tahi mau pū, ʻua taʻahi e rātou i niʻa i terā faito 70. E ʻū nei te parau ra, ʻua faʻaruʻe mai te tahi pae pipi iāna. Roto i te ʻīrava 67, ʻua parau mai ra Ietu i te 12 ra. ʻOia hoʻi, nā pipi 12 i toe mai ra. E haere atoʻa ānei ʻoutou? ʻOia hoʻi, e faʻaruʻe atoʻa mai ʻoutou iāʻu? E uiraʻa. E uiraʻa paʻi ia te reira. Roto i te ʻīrava 68, tē nā ʻō ra te pāhonoraʻa, ʻua parau atu ra Timona Petero iāna. E te Fatu, e haere tiʻa mātou iā vai ra, tei iā ʻoe hoʻi te parau nō te ora mure ʻore. Teie nei, nō tātou teie mahana, i roto i te oraraʻa. Tē faʻaruʻe ra paha te tahi pae iā Ietu, ʻaita e tiʻaturi faʻahou ra, te parau tā te Atua e hōroʻa mai, e tātou. E aha paʻi ia tā tātou faʻaotiraʻa? E ʻite ānei tātou e roto i te pāhonoraʻa mai tā Petero? Tē nā ʻō ra Petero ē, e te Fatu, e haere tiʻa mātou iā vai ra, tei iā ʻoe hoʻi te parau o te ora mure ʻore. Nō reira, nō Petero, e ʻua ʻite tātou te oraraʻa o Petero i muri mai, parau mau, ʻua huna Petero iā Ietu. Hou Ietu, te mea faʻatataurohia ai, hou rā ʻoe, ʻua huna ʻo Petero iā Ietu. Mea, ʻaita rā Ietu faʻaruʻe iāna, ʻua hoʻi faʻahou mai i muri mai te tiʻafaʻahouraʻa a Ietu, ʻua fārerei faʻahou ʻoia iā Petero. E tē ʻite ra tātou iā Petero i muri mai, tōna ʻite pāpūraʻa, tōna Fatu iā Ietu Metia, tē haere mai nō te faʻaora iāna, e ʻeiaha mai tāna e manaʻo ra, i roto i terā manaʻo pūai taʻata, rāveʻa taʻata, i roto rā te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, ʻua taui te huru o Petero, ʻua riro atu ra ʻoia ei ʻāpōsetolo, e faʻaʻiteraʻa i te parau nā te Atua. Nō tātou tō teie mahana, tuatāpapa ra tātou i te parau nā te Atua, ʻia ʻite tātou i te parau nā te Atua e hōroʻa mai, e aha ia tā tātou maʻitiraʻa? ʻO vai paʻi ia tā tātou e faʻaroʻo i teie mahana? I roto i te ʻīrava 19, tē nā ʻō ra, ʻua faʻaroʻo hoʻi mātou, ʻua faʻaroʻo aʻenei hoʻi mātou, e ʻua ʻite hoʻi mātou ē, ʻo ʻoe te Metia, te Tamaiti a te Atua ora. Te tahi teie haʻapāpūraʻa faʻahou tā Petero e hōroʻa mai ra, ʻua ʻite hoʻi mātou, e ʻua faʻaroʻo mātou, ʻo ʻoe hoʻi te Tamaiti a te Atua ora. Te parau poroʻi atoʻa ïa nō teie mahana, ʻaita e taui. Tē taui nei te taʻata i tāna faʻanahoraʻa, tē taui nei te taʻata i tāna arataʻiraʻa, ʻāreʻa rā Ietu Metia eʻita ʻoia e taui. Nō te mea ʻaita te parau nā te Atua e mau, e vai ʻoia a muri noa atu. E taui ïa te mau mea atoʻa o roto i teie nei ao, e tae mai te tahi te mea rahi te mau ʻohipa e hōroʻahia nei i roto i teie nei ao, ʻia tae ana i te hōʻē uʻi tau muri mai, e taui te reira ʻohipa. ʻĀreʻa rā te parau nā te Atua, eʻita ʻoia e taui. E ʻo Ietu atoʻa, hōʻē ā huru ʻoia i mūtaʻa iho ra i teie mahana, e a muri noa atu. ʻAita e taui ra, fāriʻi ana ia Ietu, ʻo Ietu te arataʻi hōʻē roa. Haʻapāpū faʻahou, mea rahi te mau ʻīrava tā Ioane e hōroʻa mai, hōroʻa mai te tiʻaturiraʻa nō tātou. E haere mai Ietu, mai tā te ʻorometua Pauro, nō te faʻatitiʻaifaro faʻahou te taʻata nei i roto i te Atua. E roto i te Ioane pene 17. Ioane pene 17. Mea rahi te mau ʻīrava e hōroʻa mai tautururaʻa ia tātou. E roto i Rome 8, ʻīrava 20 e te ʻīrava 21. Ioane pene 17, ʻīrava 20 e 21. ʻAore hoʻi au i pure ia rātou anaʻe nei, i te feiā atoʻa rā e faʻaroʻo mai iāʻu i tā rātou ra haʻapiʻiraʻa. ʻIa riro atoʻa ei hōʻē, ʻia riro rātou atoʻa ei hōʻē. Mai iā ʻoe, e taʻu Metua, i roto iāʻu nei ra, e mai iāʻu hoʻi i roto iā ʻoe na. ʻIa hōʻē atoʻa rātou i roto ia tāua, ʻia faʻaroʻo tō te ao e nā ʻoe au i tono mai. Tē ʻite ra tātou i te tumu parau teie mahana, te Metua, e Ietu Metia, roto i te rā Atua ra, mea hōʻē rāua. E haere mai Ietu, hinaʻaro ʻoia, ʻia nehenehe, ʻia faʻahoʻihia te taʻata e faʻaroʻo iāna ra, ʻia hōʻē atoʻa tātou roto ia Ietu, e ʻia hōʻē atoʻa tātou roto i te Atua. Terā te ʻōpuaraʻa. E ʻere nō te haere mai faʻatupu te feʻaʻaraʻa, te ʻāmahamaharaʻa. ʻIa nehenehe rā, ʻia tupu te hōʻēraʻa i roto ia Ietu. ʻO Ietu te upoʻo o te ʻĒtārētia, ʻo Ietu te arataʻi e ʻaita atu. Nō reira, e aha atu ā paʻi tā tātou māʻiti, te parau ra, e haere atu ia mātou ia vai ra. ʻO ʻoe hoʻi te Tamaiti a te Atua ora ra. Fāriʻi ana ia tātou ia Ietu, ʻoia ana te arataʻi hōʻē roa, e ʻaita atu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Anselme, ʻorometua. E taiʻo atu au teie ʻīrava, i roto i te Ioane pene 16, ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, Ioane pene 16, ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, e teie nei, tē haere tiʻa nei au iāna ra i te tono mai iāʻu nei ra, e ʻaore hōʻē o ʻoutou nei e ui mai ē, e haere ʻoe i hea, ʻorometua. E, ʻoia mau, Māmī Ana, teie nei e hiʻo nei tātou i ʻō nei, i roto i teie parau, ʻoia hoʻi e parau faʻatau tāpaʻo aroha hopeʻa, teie tā Ietu e parau nei i tāna ra mau pipi, ā? E, nō reira e parauhia ai te uiraʻa e hopeʻa roa, haere ʻoe i hea? Teie nei, e māramarama maitaʻi tātou terā parau i teie nei. E aha te auraʻa o terā parau? E tē haʻaiti mai ra Ietu i te parau i teie taime, e au iāna ʻia hoʻi i tōna Metua i te ao ra. Tōna auraʻa, terā parau e hoʻi i tōna Metua i te ao ra, mea nāfea Ietu hoʻi i tōna Metua i te ao ra, mea nā roto ia te parau o te pohe, mea nā roto i te parau o te faʻatātauroraʻa. Tē taʻa ra ia tātou ē, terā te mission, terā te fā a Ietu. Nō reira, te tuahine Ana, e faʻaea noa hoʻi tātou i roto i terā manaʻo, tūraʻi rāua i te manaʻo i mua, ē? Tūraʻi faʻahou rāua i te manaʻo i mua, tei roto paʻi i terā ʻīrava i te Ioane i te pene 9 e hōroʻahia mai nō tātou. ʻO Ioane i te pene 9, ʻīrava 4. Pūʻoi mai i roto i te reira parau, ē? Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē, ʻo Ietu terā e parau ra ē, e rave au i te ʻohipa a tei tono mai iāʻu nei ra, ʻoi vai aʻe te ao. Tē fātata mai nei hoʻi te ruʻi, ʻaore roa e taʻata e ʻohipa i reira. Teie parau, tē faʻahiti nei teie parau, ʻo Ietu i teie parau, muri noa mai tō Ietu faʻahaparaʻahia i te mau Pharisea. Nō te aha? ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 3, teie Ietu e faʻaora nei i te tahi taʻata ʻo tei fānau matapōhia, e i roto i te ʻīrava 3, tē ui ra rātou ia Ietu, nā vai i rave i te hara? Nā te Metua ānei, i ora ai teie tamaiti mai terā, mea au roa nā ʻō i te pāhonoraʻa a Ietu, i roto i terā uiraʻa. Tē nā ʻō ra ē, ʻua parau atu ra Ietu, e reira tō te hara a teie nei taʻata, e te hara a nā metua ra, nō te mea rā, ʻia ʻitehia te ʻohipa a te Atua iāna ra. Tōna auraʻa, tē parau ra Ietu ē, ʻaita ʻōna e hinaʻaro nā vai i ʻite, nā vai i hara, nā vai i rave i terā. Tē parau ra Ietu ē, ʻua haere mai au, ʻia nehenehe, ʻia aha, ʻia nehenehe te hanahana o tōʻu Metua ʻia tupu nā roto iāna. E ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te ʻīrava 4, e rave au i te ʻohipa a tei tono mai iāʻu. Nā roto i te reo Tahiti, Māmī Ana, mea ʻite ʻoe e parau ē, ʻaita te manaʻo i matara roa. Nō te mea e ʻere paʻi te reira, ā? ʻIa taiʻo anaʻe tātou nā roto i te reo Farāni, tē nā ʻō ra, il faut que je fasse. Tōna auraʻa, e au ia Ietu ʻia faʻatupu i te ʻohipa a tōna Metua i te ao ra, tei tono mai iāna. Tōna auraʻa, Māmī Ana, e mission tā Ietu. Tāna mission, faʻahanahanaraʻa i te Atua, faʻatupuraʻa i te hinaʻaro o te Atua, e ʻia faʻahoʻi ia tātou i te Atua ra. Mea rū, c'est un message d'urgence, mea rū, e teie mahana ʻua oti Ietu i te faʻatupu, teie nei, nā tātou atu ra ïa e faʻaʻite i teie parau rū. Faʻaʻite i te parau rū, te parauraʻa ē, Jésus est mort, ʻua pohe Ietu nō tātou, ʻua faʻaora te Atua ia tātou, terā te parau rū, terā te mea tā te Atua hinaʻaro ra, ʻaita te Atua hinaʻaro ē, ʻia parau ʻē faʻahou atu tātou i te tahi mau parau, e ʻere terā te hinaʻaro o te Atua. E ʻimi tātou i te mau rāveʻa atoʻa, l'urgence aujourd'hui, te parau rū teie mahana, e aha te parau rū, tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira Ietu e parau ē, i roto i te uiraʻa, e uihia i niʻa ia Ietu i te Fatu, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou, āfea, tē parau ra Ietu e ara. I muri mai, tē parau ra Ietu ʻia vai ineine noa tātou, te parau rū i teie mahana, Māmī Ana, tā tātou e au e faʻaʻite ia rātou e faʻaroʻo mai nei, ʻaore rā rātou tei ʻore ā e ʻite, ʻaore rā tei ʻore e tiʻaturi, e hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia. Terā ïa parau ē, e ruʻi, ā? Tē nā ʻō ra ē, la nuit vient où personne ne peut travailler. Tōna auraʻa, tē vai ra te hōʻē taime, piri te ʻūputa o te aroha ʻua oti, eʻita tātou e nehenehe e faʻaʻite faʻahou teie ʻevaneria i teie mahana, tei raro aʻe tātou i te tau o te aroha, e tē hōroʻa mai ra te Atua i te fānaʻo ia ʻoe, ia au, ia Anselme, ʻia faʻaʻite i taua parau rū ra, e aha taua parau rū ra, tē hoʻi mai ra Ietu. ʻAita vau e hinaʻaro e tuatāpapa faʻahou ē, e aha te tiʻaraʻa o Ietu, māramarama maitaʻi tā te Pīpīria e parau ra ia tātou, ʻo Ietu e Atua ʻōna. Tei roto rā i terā manaʻo mea mā. Faʻaineine ia tātou, ʻia vai ineine tātou, e hoʻi mai ra Ietu, terā te parau rū, nō reira Ietu i parau ē, il faut que je fasse. E au iāna ʻia rave, tōna auraʻa, e parau rū, e ʻohipa rū tā Ietu e hinaʻaro ra, ʻaita Ietu e hinaʻaro e haʻamāuʻa i tōna taime. Nō te mea te taime nō tātou i teie mahana, mea poto roa. Hāmaniraʻa mai te Atua i tō teie nei ao, y a pas de temps. Ora tātou e a muri noa atu. Toparaʻa mai i roto i te hara, 930 matahiti, 1000 matahiti ʻua pohe ʻĀtamu. Mai ia ʻĀtamu, Metutera, Noa, haere mai i te tau o Mōte, te tau o Noa, 120 matahiti. Te tau o Mōte, i roto i te Taramo 90, 70, 80 matahiti, ʻua riro e taiāraʻa, poto te taime, terā te taime tātou teie nei ao e hōroʻa nei nō tātou. Et encore, Māmī Ana, ʻia tae anaʻe i terā faito 50, 60, haʻamata atoʻa te pūai i te topatopa. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei, terā nei tā ʻoe e hinaʻaro ra, 70, 80 matahiti, ʻaore rā terā tau mure ʻore tā te Atua e faʻaineine nō ʻoe, nō tātou. Nō reira, teie mahana, terā te parau rū tā tātou e au ʻia faʻaʻite. ʻUa oti, ʻua faʻaora te Atua ia tātou, ʻua rave Ietu i te ʻohipa, e te parau ra ē, ʻeiaha tātou e tīaʻi te taime ruʻi e tae mai, ʻua oti te parau ïa o te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. E nā mua Ietu e hoʻi mai ē, e piri i te ʻūputa o te aroha, e tupu i te mau tāpaʻo i teie mahana, te parau ra paʻi terā taʻata pāpaʻi puta e Victor Hugo. Tē nā ʻō ra ʻōna, tant qu'il y a de la vie, il y a toujours de l'espoir. Te taime tātou e ora noa ai, fānaʻo ā teie nō tātou i te hoʻiraʻa i te Atua. ʻEiaha i roto i te poheraʻa, mai te haʻapiʻi-noa-hia ana te parau, te pāpetito, te pohe, te vāhi tāmāraʻa vārua, ʻaita te reira mau haʻapiʻiraʻa, e ʻere te Atua nō te feiā pohepohe. Teie mahana, Terā te taime tā te Atua hinaʻaro ra iā ʻoe, tē huti ra ʻoe i te ao, fāriʻi iā Ietu, mau taeaʻe, mau tuahine here. ʻAita tātou i ʻite i te parau nō tātou nō ananahi, nō teie matahiti i mua, vai ineine noa rā tātou. Nō reira Ietu e parau ē, e ʻohipa rū tāna e haere mai ra. E parau rū teie tā tātou e faʻaʻite nei. Nō reira, tei roto tātou i te taime ao, fānaʻo noa tō tātou i te faʻaʻiteraʻa i teie parau, teie parau. ʻAita vau e hinaʻaro e haʻamāuʻa faʻahou tōʻu taime i te parauraʻa ē, ʻo Ietu e Atua, mai terā, mai terā, mai terā, ʻaita. E Atua hoʻi Ietu, mea māramarama maitaʻi. Terā rā parau ē, tē hoʻi mai ra Ietu, vai ineine tāua. Terā te parau, e parau pāpū terā. Nō reira, ʻia hoʻi nei mai vau i roto i tā tāua ʻīrava, terā te manaʻo e parauhia ra i roto i te ʻīrava tā ʻoe e parau ra, tā ʻoe e faʻahiti mai nō tātou i roto i terā Ioane i te pene 16. E te reira te manaʻo atoʻa, maintenant, teie taime, ʻua tonohia mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻua oti te ʻohipa faʻaoraraʻa. Māuruuru maitaʻi, Māmī Ana. Mai te peu manaʻo atoʻa e toe ra, tē toe faʻahou ra ia te miniti, e nā tō tātou ia ʻorometua e faʻaoti mai ʻāraʻuaʻe tō tātou pureraʻa hope. Faʻaʻite te manaʻo poto nō ia, tuahine Ana, i roto i te Tenete i te pene 3 i te ʻīrava 9. Te taime ʻo Atamu i topa ai i roto i te hara, i hema ai ʻoia i te haʻavare a te ʻōfī, tē piʻi ra te Atua iāna, tei hea ʻoe? Hōʻē ā parau nō tātou i teie mahana atoʻa. E uʻi, e hia uʻi maʻiri. Teie mahana, tē tāmau noa ia te Atua i te piʻiraʻa mai iā tātou, iā ʻoe, iāʻu, tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei. Tei hea ʻoe i teie mahana? E aha nō te mea, ʻua moʻe ʻoe i te Atua. Mea e aha rā tā ʻoe faʻaotiraʻa, e aha tō ʻoe tiʻaturiraʻa i teie mahana, ʻo vai te arataʻi ra iā ʻoe, i roto i tō ʻoe haereʻa i terā mahana, i terā mahana. ʻEiaha noa i tō tātou oraraʻa i te pae tino nei, i tō tātou atoʻa rā oraraʻa pae vārua. Tē piʻi na tāmau noa mai nei te Atua, e nā roto mai iā Ietu tē haere e riro mai roto i te fāito o te taʻata, i te piʻiraʻa mai iā tātou ē, tei hea ʻoe? Tei iā tātou tātaʻitahi te pāhonoraʻa. E te tahi rā mau manaʻo tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, e tauturu ra ia tātou, faʻaoti ana e tātou ʻia hoʻi iā Ietu ra, ʻoia te Atua mau, ʻoia hoʻi te Atua, te Tamaiti a te Atua, ʻo tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi, tē haere roa mai e pohe nō tātou. ʻĀmene. Māuruuru, ʻorometua, nā ʻoe tō tātou pureraʻa hopeʻa. Tau miniti nō tō. Maria, māuruuru maitaʻi, ʻaita tē vai ra terā manaʻo poroʻiraʻa iā tātou, māuruuru maitaʻi tātou tei hōroʻa i tō tātou taime, nō te mau parau atoʻa tei faʻahitihia i te roaraʻa o teie nei hōʻē hora nō tātou, e parau maitaʻi, e te tahi taime, e au te tahi taime ʻia haʻavīhia te parau, ʻia haʻapāpūhia rā te hinaʻaro o te Atua, ʻia nehenehe ʻoe ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa. E ʻua ʻite au e tau mahana riʻi noa atoʻa e tomo ai tātou i roto i te matahiti ʻāpī, e aha tā ʻoe, e aha paʻi tō ʻoe manaʻo, e aha tā ʻoe hinaʻaro e haʻamaitaʻi faʻahou ā nō te matahiti ʻāpī tā tātou, nā roto i te aroha o te Atua, faʻaineine ia tātou i te tomo i roto. E aha te mea ʻo tā ʻoe hinaʻaro ra e vaiiho i teie matahiti. Nō reira, te manaʻo e vai ra i teie taime, tē parau ra Ietu, haere mai atoʻa ʻoutou i te mau feiā ʻo tei haʻateimaha te hopoiʻa. Haere mai nāʻu ʻoutou e faʻaora. Nō reira, haere anaʻe iā Ietu, mau taeaʻe, mau tuahine here. E ʻere faʻahou atu ra te hōʻē taime e ora i tō tātou oraraʻa, ʻaita te Atua. Haʻapāpū i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua, nō te mea terā te taoʻa hōroʻa nehenehe roa tā te Atua i hōroʻa mai nā tātou nō teie nei ao. I aroha mai te Atua i tō te ao. Terā te taoʻa hōroʻa tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. E te mana o te Vārua Maitaʻi, te reira atoʻa te tahi taoʻa hōroʻa, nāna e tauturu ia tātou, i roto i terā tīaʻiraʻa tō tātou i roto i te Atua. Nō reira, mau vāhi atoʻa tauʻahia atu ai teie parau. Nō reira, fāriʻi mai i tō mātou tāpaʻo aroha, e nā te Atua hau tātou e haʻamaitaʻi, e tīaʻi i roto i te roaraʻa o teie mahana, e tiʻahia i te Atua e ananahi, ʻa fārerei faʻahou ā ia tātou, ʻa māuruuru ia tātou i te Atua, te tahi ā parau maitaʻi faʻahou ā, tā tātou i te riro i te tuatāpapa. Pārahi tātou i roto i te pure. Tō mātou Metua maitaʻi ra, tē faʻahoʻi nei mātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa i roto ia ʻoutou. Mea rahi te manaʻo, mea rahi te parau, tē au ʻia parauhia e te Atua. ʻUa ʻite tiʻaturi ra vau ē, teie parau i vaiihohia atu, i tūtūhia atu i te Atua, ʻia nehenehe te reira parau ʻia tomo i roto i te mau māfatu o te taʻata. Te rauraʻa o te fāito o te māfatu. Nā ʻoe rā te Atua e faʻahotu i te tau mau ra. Nō te mea hoʻi te Atua e parau mau, e parau rū teie tē au ʻia faʻaʻitehia, tē hoʻi mai ra ʻoe e tō mātou Fatu. Nō reira, terā te mea e ʻoaʻoahia ra te ʻāʻau, e ʻere terā matahiti ʻāpī e fātata mai ra, terā rā manaʻo ē, te parau tō ʻoe hoʻiraʻa mai, te reira te mea ʻoaʻoa ai tō tāvini, te reira te mea ʻoaʻoa ai mātou i te Atua. nō te mea tē hoʻi mai ra ʻoe. E tē tīaʻi nei mātou i terā poʻipoʻi, terā fetiʻa o te poʻipoʻi, ʻia fā mai ʻoia, ʻia piʻi ai ʻoia i te mau tamariʻi, ʻo tei here, ʻo tei fāriʻi, ʻo tei haʻapaʻo i tō ʻoe hinaʻaro, fārerei iāna e tō mātou Fatu. Nō reira e te Atua, mai te peu i roto i tō mātou oraraʻa ʻua harahia mātou i mua iā ʻoe. Tāparu nei tō tāvini nā roto i teie pure, nō mātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi ē, ʻia tāmāhia tā mātou hara i te toto o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻIa nehenehe noa tō mātou mau ʻoa, ʻia pāpaʻihia i roto i te puta ora nā ʻoe, ʻia tae i terā mahana, fārerei ai tātou i roto i te ata o te reva e tō mātou Fatu. E terā te tītauraʻa maitaʻi roa o tāʻu e hinaʻaro ra nō mātou, tā Pauro i parau i tōna ʻoia i te tōraʻa maitaʻi, ʻua oti tāna hororaʻa. Teie mahana, tē tāmau noa ra mātou i te horo i teie hororaʻa. Terā rā, tē hinaʻaro nei mātou atoʻa i te parauraʻa ē, ʻia maitaʻi atoʻa tā mātou hororaʻa i roto iā ʻoe e tō mātou Fatu. Haʻamaitaʻi ia mātou i roto i te roaraʻa o teie mahana, tīaʻi pāruru, e nā ʻoe e hōroʻa mai ā te itoito i roto ia mātou. Parau mau te Atua i teie mahana tē ʻārepurepu nei i te oraraʻa o te taʻata, nā roto i teie faʻaearaʻa ʻohipa, ʻāfifiraʻa i te oraraʻa o te mau motu, te mau ʻohipa atoʻa, te mau feiā maʻi atoʻa, tē au ʻia haere i Tahiti, te Atua, tātara ʻoe i te ʻūputa, hōroʻa ʻoe i te manaʻo maitaʻi i roto ia rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia tāuʻa teie huiraʻatira e māuiui nei, e ʻoto nei, haʻapeʻapeʻa nei e tō mātou Fatu. Nō reira tā mātou ia pure, ʻia hōroʻa ʻoe terā ʻāʻau haʻehaʻa, marū, e terā ʻāʻau faʻateiteiraʻa ia tōna taʻata tupu, e te faʻaʻiteraʻa i tō ʻoe here ia mātou e tō mātou Atua. Tā mātou ia pure, fāriʻi mai, tāmā mai tā mātou hara, i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĀmene.